Assalamu alaikum. Báiyain ókkol, tuáñra zano né jonazar nomás sódiyan ki? Aiyó báiyain ókkol, aijjar bídiyo mazé añára jonazar nomás sódiyan ki sai. Jonazar nomás sódiyan rosom no, bólke jonazar nomás sódiyan foroze kefaya. Zodi mahállar mazé, cómazor mazé dui ekzone foródde óile mahálla thíyar, cómaz thíyar zimma adai ói zaibói. Zodi honíkka no foródde óile mahálla thíya gunágar óibo. Jonazar nomás foríbar cóttun niyot, foroz, súnnot, dua asé. Híinoré añára sai. Jonazar niyot óilde ze honíkka niki jonaza foríbolla zaibolla, jonaza forito zaibolla niyot táke, dilor kolob óilde niyot, dilor erada óilde niyot. Bos, dilor mazé erada asé, niyot ói zaibói. Zaiyaré imamor fisé aññí jonazar nomásré forír, sair tokbiror sáñte imamor fisé Allahu Akbar héen hoiyaré imamor fisé ekteda goillé jonazar niyot adai ói zaibói. Jonazar foroz. Jonazar foroz óilde tinnán. Ek lombóror mazé niyot gorón. Dui lombóror mazé tíyaiyaré nomás foron. Tin lombóror mazé sairgúa tokbir hoón. Jonazar súnnot. Jonazar súnnot óilde sairgán. Ek lombóror mazé imame murdar sína borabor tíyon. Dui lombóror mazé sona foron. Tin lombóror mazé durud córif foron. Sair lombóror mazé dua foron. Jonazar dua. Jonaza zodi murda zodi nabalek morottu óiye dé óile jonazar dua óibo dé, اللهم اجعله لنا فرطا واجعله لنا أجرا وذخرا واجعله لنا شافعا ومشفعا. Zodi nabalek maiyafua óiye dé óile, اللهم اجعلها لنا فرطا واجعلها لنا أجرا وذخرا واجعلها لنا شافعة ومشفعة. Zodi balek morottuwa maiyafua óiye dé óile, hétummá dua óibo dé, اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. Allah taala añáráre jonazar mazé házir óiyaré jonazar fozilot ókkolóre hásil goríbolla beggúnore toufik nosib gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.